Сӑмах савӑнӑҫӗ ҫакӑн пек ятпа Чӑваш Енӗн тӗп хулинче православи кӗнекисен куравӗ ӗҫлерӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Малтан сӑмах пулнӑ, вӑл Турӑ сӑмахӗ. Сӑмахӗ вара Турӑ пулнӑ. Православи тӗнӗн вӗрентӗвӗ тӑрӑх тӗнчене Турӑ сӑмахпа тунӑ. Библие чысласа православи кӗнекисен куравне йӗркеленӗ те. Раҫҫей православи чиркӗвӗн издательство канашӗн пачӑшки каланӑ тӑрӑх, ҫак курав 5 ҫул ӗҫлет. Йӗркелӳҫӗсем ҫӗршыври 30 региона ҫитсе халӑха православи кӗнекисемпе паллаштарнӑ. Вулаканшӑн чун апачӗ чӑн-чӑн юлташ. Ҫӑмӑлттай шухӑшлисене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма, усаллинчен ыррине уйӑрма вӗрентет. Ӑс-тӑн, кӑмӑл-сипет хаклавӗсем пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ҫакна пурте ӑша хывсан обществӑпа политика лару-тӑрӑвӗ те лӑпкӑ пулать. Ҫемьесенче килӗшӳ, тӑнӑҫлӑх, юрату, пӗр-пӗрне хисеплени хуҫаланать, теҫҫӗ курава йӗркелекенсем. Кунта кӗҫӗннисенчен пуҫласа аслисем таранах хӑйне кирлӗ кӗнеке тупма пултарчӗҫ. Аслисем ҫамрӑк ӑру чун апачӗ урлӑ хӑйне кирлӗ пӗлӳ илессе шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.